Փող, փող, մարդկանց սրտերում գցել ես մեծ դող։ Երբ քո գալիքդ են հեռաւոր զգում, երբ չափից շատ են քեզանով տարւում, ոչ ծնողների, ոչ բարեկամի էլ չեն ճանաչում։ Նոյնիսկ դեռ չեկած պլան են կազմում։ Ոնց վանեն մարդկանց շատ փող ունենան, փողը դարձել է մարդկային իշխան։ Երբ աշխարհ կգայ հենց չար սատանան, չասէք դուք նրան էս փողի մասին։ Եկէք մտորենք մէկտեղ միասին, մի լուծում գտնենք էս դաժան հարցին, որ մարդկությունը մի քիչ տարբերուի, փողից առաւել մարդ գնահատուի, որ ծնկի չգայ մարդ փողի առջեւ, ընտրութիւն չլինի մարդ փողի միջեւ։ Թէ որոգայթը մարդուն դէմ չգայ, առանց հոգսերի մարդկանց քունը գայ։ Այլ ողջ գիշեր արթուն աչքով բաց, մտածէք փողով հեշտ լուծուող մի հարց։ Կամ պլան կազմէք մարդկանց դէմ ստոր, հայ փողի համար նոյնիսկ տատ ու թոռ հաշտ ու համերաշխ գլուխ չեն դնում։ Թոռը տատու դէմ դաւեր է նիւթում, որ շուտ տիրանայ պահուած փողերին, նա տատուն անգամ կը յանձնի մահին, միայն թէ հասնի էդ փող կոչուածին։ Է, փող, փող, մարդիկ կեղծաբար նոյնիսկ սողեսող, հարազատ եւ նոյնիսկ բարեկամ, բայց ախ դեռ ինչքան պիտի հոգի տաք։ Իմ կողքին փողով մարդ չի ապրի, այլ իր էութեամբ պէտք է մարդ համարուի։ Արդար ու ազնիւ կեանք գնահատէք, մնացէք որպէս մարդ իր մեծ արժէքով։ Փողը տեսնելուց չդառնաք հոգով մի ստոր տականք, այլ հաւասարը հաւասարի դէմ, ոչ թէ բեմական դուրս գաք նորից բեմ։ Իբրեւ թէ արդար եւ ազնիւ էր նա, բայց ախ անգէտն էլ նոյնիսկ կ'իմանայ, որն է քանակը իր աշխատանքին։ Մէկը իր ներսում գիտի ով ով է, արեւը գլխին միշտ էլ նա հով է։ Քանզի խաբուածն է իրեն կեանքում խաբուած զգում, բայց ներսում պահած ոչինչ չի ասում։ Թէ օրը կգայ բարին էլ հետը, հենց այդ փառասէր մարդուն է հերթը, ով Աստծո առաջ ծնկի էր գալիս, քանզի հենց ինքն էր յաճախ յորդորում. «Վերեւ Աստուած կայ, հայեր, դուք չէք ամաչում, երբ Աստծո ձեռքը կապտակի իրեն, երբ իր անունով արդար չեն խօսում, եւ նոյնիսկ փողին հայրիկ էք կանչում»։ Ես չեմ խօսելու արդէն ոչ մի բառ։ Իմ մաշուած հոգիս արդէն վեր ու վար։ Կը մաշեն օրեր դառն ու դաժան, բայց ախ կեղծ մարդն արդէն անարժէք, արժէք չի կազմի որպէս մի մեծ մարդ։ Գիտէք, դժուար է նոյնիսկ ահեղ բարդ, բայց փողը մարդուն սա ի՞նչ է սարքում, իր մարդ արժէքն է արժէքազրկում։ Աստուած վերեւում թող լինի վկայ, հիմա ես կարող եմ հանգիստ խղճով ասել. հայ ազգ, արթնացիր, դեռ վերեւում Աստուած կայ։